Postridius diei, quodam nino bidum superat, cum exercitui frumentum materio parteret, et quod abi bracte, opido haeduorum longe maximo et copiosissimo, non amplius midibus passum dod vigenti aberat, rei frumentaria prospiciendum existamavit. Itaque iter habaloetis auertet ac bibracte ire contendit. Ea res perfugativos luciamili, decurionis equitum gallorum, hostibus nuntiatur. Helveti, siu quod timore perterritos Romanos discedere a se existemarent, ea magis quod pridie superioribus locis occupatis proelium non commississent. Siu eo quod re frumentaria intercludi posse confiderent, commutato consilio atque itinere converso, nostros a novissimo agmine insequi ac lacesse reque perunt. Post quamid animum advertit, copias suas Caesar in proximum colem subduxit, equitatumque, qui sustenerit hostium impetum, misit. Ipse interim in colle medio triplice maciem extruxit legionum quatuor veteranarum. In summo iugo duas legiones quas in Gallia cirteriore proxime conscripserat, et omnia auxilia conlocavit. Ita ut supra se totum montem hominibus compleret. Impedimentas arcinasque in unum locum conferri, et eum ab iis qui in superiore accie constiterant muniri iusit. Helveti cum omnibus suis carris secuti, impedimente in unum locum contulerunt. Ipsi convertissime accie, reiecto nostro equitatu, phalange factas sub primum nostrum aciem succeserunt. Caesar primum suo, deinde omnium ex conspectu remotis equis, ut aequat omnium periculus in fugae toleret, cohortatus suos proelium commissit. Milites e loco superiore pidis missis facili hostium phalangem per fregerunt. Ea disiecta gladiis destrictis in eos impetum fecerunt. Gallis magno ad pugnam erat impedimento, quod pluribus eorum scutis unictu pilorum transfixis et conlegatis, cum ferrum se inflexis et, neque avelere, neque sinistra impedita, satis combre pugnare poterant, multi ut dio iactato brachior praeoptarent scutum manu emitere, et nudo corpore pugnare. Tandem vulneribus defessi, et pedem referre et. Quod mons suberit circite millipasum spatio, eus se reci precoiperunt. Capto monte et succerentibus nostris, boi et tulingi, qui hominum millibus circiter quindicum agmin hostium claudebant, et novissimis praesidio erant, exit in re nostros ab latere aperto ad Gressi circum venire, et id conspicati Helveti, qui in monte sesse receperant, rursus instare et proelium redintegrare coiperunt. Romani conversa signa bipartitu entulerunt. Prima et secunda accies, ut victis ac sub motis resisteret, tertia ut venientes susteneret. Ite ancipiti proelio diatque acriter pugnatum est. Diutius cum sustinere nostrorum impetus non possent. Altri se, ut coiperant, in montem receperunt, altri ad impedimenta ad carros suos secuntulerunt. Nam hoc toto proelio, cum ab hora septima ad vesperum pugnatum sit, aversum hostem videre nemo potuit. Ad multam noctem etiam ad impedimenta pugnatum est. Propteria quod pro vallo carros obiecerunt, et de loco superiore nostres venientes tela cociebant, et non nulli inter carros rotasque materas ac tragulas subiecebant nostrosque vulnerabant.
Diucum esset pugnatum, impedimentis castrisque nostri potitis sunt. Ibi orget regis filia, atque unus e filiis captus est. Ex eo proelio, circe ter hominum milia centum et triginta superfuerunt, e aquae tota nocte continenter ierunt, nullam parte noctis itinere intermisso. In fines lingunum die quarto pervenerunt, cum et propter ulna militum, et propter sepulturam occisorum nostri, triduum morati. Eos sequi non potuissent. Caesaret lingunas litteras non Diosque misit, neos frumento neve alia rei juvarent. Qui si juvisent, se odem loco cohedo etios habiturum. Ipse triduo intermisso cum omnibus copis eos sequi coepit. Helloeti omnium rerum in opia, ducti legatus deditione ad eum miserunt. Qui cum eum in itinere conveniscent seque, ad pedes proiecissent suppliciterque locuti flentes pacem petissent. Atque eos in eo loco quotum essent sum adventum expectare iusisset, paruerunt. Eo post quam Caesar pervenit, obsides, arma, servos, qui ad eos perfugissent, poposcit. Dum her conquiruntur et conferuntur, nocte intermissa. Circiter hominum milia sex eos pagi, qui ver bignus appellatur. Sive timore perterriti, ne armis traditis supplicio adficerentur, sive spes salutis inducti, quod in tanta multitudine, dediciorum suam fugam, aut occultare aut omnino ignorare posse existimarent, prima nocte castris helvetiorum aggressi et renum finesque Germanorum contenderunt. Quod ubi Caesar escit, quorum per fines irant his, uti conquiredent et reducerent, si sibi purgati esse velent, imperavit. Reductos in hostim numero habuit. Relicos omnes subsidibus armis perfugis traditis in deditionem accepit. Helvetios, Tulingos, Latobrigos in fines suos, unde erant profecti, reverti iusit, et, quod omnibus frugibus amissis domi nihilerat, quo famem tolerarent, alabrogibus imperavit, ut is frumenti copiam facerent. Ipsos opida vicosque, quos incenderant, restituere iusit. Idea maxime ratione fecit, quod noluit eum locum, unde helveti disceserant, vacare, ne propter bonitatem agrorum Germani, qui trans renum inculunt. Ex suis finibus in helvetiorum fines transirent, et finitimi Galliae provinciae alabrogibusque essent. Boios, petentibus haeduis, quod egregia virtute erant cogniti, ut in finibus suis conlocarent concessit, quibus id agros dederunt, quosque postea in parem iuris libertatisque conditionem, atque ipsi erant receperunt.